Musim naon dulur? Di lembur kami mah musim angin dulur. Iya, angin gede, angin tuh. Gede angin dulur. Tinggal itu. Angin. Mau lecer ya, mau mantapnya. Musim angin, layangan, kolecer, mantep ya mah. Tinggal itu ngan lopo di kopian dia dulur. Tah, kopi hitam mantap. Si badag, kopi hitam si badag. Si badag. Ih, bahaya mau.